Hello guys, una good afternoon, una good evening. Compliment of the season. This one na corn o, corn. Make I show una well. See them, see fine corn. Na my capo, my padrone, na him cut am come give me. Give somebody, come give me. He say at least I don cry for ear tire, say I wan chop corn, I wan chop corn. Na he cut am give one of my friend, make he carry am come give me for house. So at least for this year now, make I still eat corn. I just peel am now. See the leaf. I just peel am now. So this one now, I go cook am. So when I go cook am just now, I go come still show una how e be. And this remaining one, because e go too many, this remaining one now, I go use am do the one wey be say we dey call corn moi moi. So my people, for now, because if I cook all of them, we no go fit eat am finish. So see as the corn fresh. So wetin go happen na the leaf wey I remove for this one, na im be this one. So my people, una welcome. Anywhere wey be say una dey watch my channel, na God go bless you. I beg, if na the first time wey una dey come across my YouTube channel, I beg you, my people, make una subscribe. Make una help una sister now. I just dey be new YouTuber. I just newly start. Make una support me by subscribing and also giving your thumbs up, and also press the notification bell so that anytime wey be say I upload video, una go just still see am, una go still watch am. Una do well. Those wey don already subscribe before, una do well. Who never still subscribe, all of una, God go bless una. Make una try, make una subscribe. Many, many, many more video dey come, of which you go still help una still and know how to cook other things, African food, Italian food, or many more. I go still dey present am for this YouTube. God bless una as una subscribe. God go bless una. So make I go put am for fire. When e go don done just now, I go still come show una. Una do well, my people. Where is the corn? Hello guys. So now I wan show una how I wan put am for inside pot. I wan begin boil am now. So I wan begin boil am. Meanwhile, whether now, so I dey put water. The same time, I wan arrange am put for the pot wey I wan take cook am, so that e go quick, at least 5, 10, 15 minutes, e go done. E no too strong. The corn na just dey very soft. Na just the moment to eat am na be this one. So I wan just quickly boil am. The same time, una go see am in 5 minutes time, the corn don done. So na im be this, my beautiful people. God go bless una as una dey come watch my video. Una do well. The water, e no go too plenty. Yeah, this water na too full. Normally, e suppose just cover am small, just a little bit. As e be so. If you too cover am, e no go. If you don dey boil, e go come dey throw away. So na see the way the water be, go just be like say e dey just average with the corn. So now I wan put am for fire, my beautiful people. Una do well. See am. Make I put on the gas. Okay. So 15 minutes time or 10 minutes time, more or less, the corn go done. Una do well. So if e don finish, I go still come show una how the outcome. Hello guys, this is the finishing of the corn. It's already prepared. So guys, come and enjoy the corn with me. Thanks so very much for watching. You are welcome. God bless you for all my subscribers. God bless the one that has not yet subscribed. May God bless all of you. Please subscribe your sister. I am a new YouTuber. More is coming. More good video is coming, of which we enjoy. Thank you for watching. God bless you. Bye.